келе жатыр. Қаштық, ескерту керек. Тасқара, олар кім айтшы? Жақындап қалды. Ол біздің ауылдан емес. Бөтен. Қорқыныш бар. Сонда әке-шешесін баладан айырып, балаларды тірі жетім қыла ма? Келді. Қайда барасың? Қайдан келесің? Көпшілікті дүрліктірген кім болды екен? Не істемекші? Қалай істейтінін білгілеріңіз келе ме? Олай болса, назарыңыз бізде болсын. Қызыл отау көркем фильмі. Ел арнада.